Mabbere sellengki. Assalamualaikum warahmatullah. Isseng bettona, assalam, selamat manenno. Ko iya lo keppa manu dena. Tapi mungkin pa manu tahu. Padahal makkeda ko selamat mana, apa selamat ki? Kemati pau tak pernah gua. Rumah boleh. Ko iya mani lo ko massasa dena massasa. Selamat no. Itu artinya itu, Pak. Iku lolo tette sadalakmu, dena tette sadalak ki alo mai. Selamat no. No? Ke kiri juga begitu. Assalamualaikum warahmatullah. Pada kunrekku. Pura dena massasa ko iya mutaja lo mewa ko. Dena. Ko iya lo sariati ko dena. Ko iya lo mesa itanamu dena. Salama ko iya. Nah, itu maknanya, Pak. Tapi kutipol bahkan di bawah assalamualaikum, salam di bawah sama, berarti begomi, Pak. Kita tidak mengambil hikmah, makna daripada apa yang kita lakukan sendiri, Pak. Iya. Begitu, Pak. Bahkan angka toh, Pak. Saya punya ini. Makanya massempajang tapi mana kena cecelan dan matoa. Awi. Awi, tuh. Cecelan dan matoa. Nah, muala nak. Batena iyaro to matoammu ro passiko, wettu namo pabiccu napalihara matteru, Pak. Urasakan yasengnge tomatoa, weh, makkedaka makkuto ya. Biasa de watinro, palettu suwi anu tinro. Tiro nana ikokkoro, jalo matinro, palecce ku biasa tu na meccu ti lecce i tinro na. Pura mi suku na pura matinro. Karena panrasaki, maka. Iya, kude metona engka tomatoatta pojiki na dega tu idi. Delle tu idi na. Tapi kella cede, ih, ya anu sih. Batena pakkuro anakna ro. Sampai dia sekolah, nabiayai maloppo, engka jamanna. Makessing jamanna, engka gaji tiba-tiba kita datang. Terima kasih. Semoga acara ini dapat berjalan dengan lancar. Amin ya rabbal alamin. Baiklah, acara selanjutnya pembacaan ayat suci Al-Quran yang akan dibacakan oleh Saudari Hasmiati. Kepada saudari dengan hormat kami persilakan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. سبحان الذي إلى المسجد ليلا من المسجد الحرام إلى المسجد الأقصى الذي باركنا حوله. Sadaqallahul azim. Demikian pembaca ayat suci Al-Quran yang dibacakan oleh Saudari Hasmiati. Semoga yang membacakan dan yang mendengarkan ayat suci Al-Quran mendapatkan pahala di sisi Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hadirin jamaah yang dirahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala, tibalah saatnya kita pada acara puncak, yakni hikmah Isra Miraj Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam yang akan disampaikan oleh Al Ustaz Hermanto Arase, S.Pd.I., M.Pd.I. Oleh karena itu, saya menghimbaukan kepada anak-anak dan seluruh jamaah yang ada di luar agar kiranya masuk ke dalam masjid mendengarkan ceramah yang akan disampaikan oleh Al Ustaz. Baik, untuk mengefisienkan waktu, marilah kita simak ceramah yang akan disampaikan oleh Al Ustaz Hermanto, S.Pd.I., M.Pd.I. Kepada Al Ustaz dengan hormat kami persilakan. Bismillahirrahmanirrahim. Yang sama-sama kita muliakan, kita hormati, kilebbiri, kita dari kalebbirenna ale malebbi'na, pappamalebbikeng iya engka pakkangngi sara'e. Alena pakkuah Palakka. Palakka. Alhamdulillah, beliau senantiasa memberikan waktunya untuk sama-sama di tempat ini. Sama-sama kita muliakan, kita hormati Bapak malebbi maneng, sama-sama malebbi iya engka pakkangngi ade'e, dalam hal ini pemerintah kecamatan apa di sini? Palakka. Kecamatan Palakka yang alhamdulillah hadir pada kesempatan ini. Bapak malebbi maneng, sama-sama malebbi, tomatoakki, ibu-ibu semua. Bil khusus kepada seluruh jamaah Masjid Nurul Amin Tiro yang alhamdulillah hadir pada kesempatan yang penuh barakah itu. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillahilladzi asra bi abdihi lailan minal masjidil haram ilal masjidil aqsa. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin, sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana, innaka antal alimul hakim. Amma ba'd. Faqad qala Allah subhanahu wa ta'ala fil Qur'anil Karim. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Subhanalladzi asra bi 'abdihi lailan minal masjidil haram ilal masjidil aqsa Alladzi barakna haulahu linuriyahu min ayatina innahu huwas samiul basir. Wa qala aidan, wal asri innal insana lafi khusr, illal ladzina amanu wa amilus solihat wa tawasau bil haqqi wa tawasau bis sabr. Sadaqallahul azim. Bapa malebbikkeng, silessureng malebbikkeng, engka pada riamasei Puang Allah Ta'ala. Ipatarakkasi paimeng tanra asukkuruketta lao ri sese arajanna Puang Allah Ta'ala. Nasaba pammasenami bawang tu. Apanginringenna nato pada engka hadere ri iyatu mabbarakkae. Untuk lolongengngi siaga egana pammase, siaga egana amala-amala madeceng iye engkae napaturung, napasiapkan alena Puang Allah Ta'ala untuk idi maneng hadere ri wettu. Nasaba dipahangi tu makkeda, nigi-nigi pole atanna Puang Allah Ta'ala to mateppe ewe, nasengnge Nabitta, na engkami tidak tudang cinampe. Ya. Pada engkaki maccalinge, calingai aya-aya'na Puang Allah Ta'ala, mengkalingai hadese-hadesena Nabitta, tirampe-rampe, nariala koritu aggurung, yala koritu pemahaman-pemahaman iya weddingnge mancaji amala ri seseta. Aga naseng Nabitta, narekko engka muki tudang maccalinge, aga nasadiakangki Puang Allah Ta'ala, makkeda Nabitta, yarengngi appalang akki Puang Allah Ta'ala, appalang pappada to engkae massempajang sunna 1000 rakanna. Jadi, kira-kira ibu-ibu, oh ibu, engkana pura massempajang sunna 1000 rakanna? Wih, ini maka. Ya. Alena pangaji, Pak. Mari pangaji, Pak. Purani pangaji. Iya. Iya. Alena kapang, teku Pak, wah. Waduh, Pak. Iya. Pada-pada begitu. Ya. 1000 sholat sunnah. Ya. Inilah yang disediakan oleh Allah untuk kita, Bapak Ibu sekalian. Ustaz, jangankan 1000 rakaat, Ustaz, 100 rakaat diurejing. Jangankan 100 rakaat, 20 rakaatna akki uleng Ramalang, mattarawe 20 rakaatna nassalang, nasappa masiji'e aro rakaatna, namalessi manna. Nasemmange korona mega, mattarawe korona sai. Koro ustaz. Iwe gampo di pawan so. Lessi manna. Iya. Wah, itu lessi ustaz. Biasa lagi nas ustaz. Tassirakam nasi dia, dua rakam nasi sirakam ya, ayas, pas penjangan tu. Dasar, ya di mana ustaz? Silakan lalu. Dewa matu rokok kan iku yawa. Dewa telah tu yawa iku yase. Daripada nasi lalu dari runtui, dulu dapi ita je bawa di yawa. Mega toppo ji. Mega toppo ji. Iya. Tapi insya Allah, tomatoakki najanji Nabitta, akko engka mungkin maccalinga male agguru. Naiyala tangnga nawedding matu dilakukan, dipegau iyaro siaga to kemampuatta. Makkeda lalo, Pak, diruntuki seburakan. Apalagi mati, malaikat-malaikat Allah itu akan menjadi saksi untuk kita semua. Engka manengngi manganro-anroang ri Puang Allah Ta'ala, makanya pole, pole tu mabbiraja, pole Puang, saksikan. Dan semua yang ada di sekitar kita ini menjadi saksi untuk kita. Al yauma nakhtimu ala afwahihim Wa tukallimuna aidihim wa tashhadu arjuluhum bima kanu yaksibun. Semuanya akan ditutup nanti mulut ini. Yang berbicara itu tangan kita, kaki kita. Bahkan semua ini akan menjadi saksi untuk kita, Bapak Ibu sekalian. Jadi, opo paha, iya engkeu, iya leo wettu ku Puang Allah Ta'ala, ilalenna wettue, nasaba detu nasininna iyatu ataewe, umma'e, iyalengngi wettu pappada idi. Padule kami to denre ro makkeda tolo jokka matu mabbiraja, tapi tappa kasi bere ta, jokka minum kopi ko. Lega, cini si jokka sa, to jokka minum kopi matu pito lesu, ai tini gala to matu. Jadi kita ini adalah orang-orang napileki Puang Allah Ta'ala. Ya. Pak, engka seddi sahabat makkutana, "Ya Rasul, aga tanra-tanranna napurioki Puang Allah Ta'ala? Aga tanra-tanranna makkeda napojiki Puang Allah Ta'ala? Aga to tanra-tanranna kuni napurioki Puang Allah Ta'ala?" Aga naseng Nabitta? Iyatu tanra-tanranna naseng iyatu ataewe narekko ripojiwi, ripurio ri Puang Allah Ta'ala, magampang ladde naruntu isengnge deceng. Malemma naruntu isengnge deceng. Nakko naruntu iyaro decengnge, mapaccing atinna iyaro maccueri pegau iyaro deceng. Itu pura dipura Puang Allah Ta'ala itu. Pakkettu-kettu tu biasa ro. Tau lalo-lalo mi nakkalinga tau, "Wih, mabbiraja te doki pa." Sanampanna metto iyaro engka titissu, na jukka ko, jukka ko, lalo ko koro engka tau mabbiraja. Sebalikna, todo de napura ri Puang Allah Ta'ala. Engka dia undanganna ko jarinna, de nasempa baca. Aga jo iya. De metto nasempa baca, bahkan nangkalinga ni te makkeda, "Pada loni mai, de ha gaga." Marejji ladde naruntu decengnge. Alhamdulillah, tomatoakki, ki manengnge napurioki Puang Allah Ta'ala. Kita dipilih oleh Allah untuk duduk di sini, Pak. Jamaah dimuliakan oleh Allah. Yang kedua, salawat dan taslim kita kirimkan kepada baginda Nabiullah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Agama kita menganjurkan kepada kita pabbiasa aleta minimal, minimal yekku yangkalinga asenna Nabitta diteppu, assalawat maki. Pak, narampe tu Nabitta akkeda, "Al-bakhil faman zukkirtu indahu fala yusalli alayya." Nigi-nigi engka to mangkalinga asekku diteppu-teppu ku seddena nangkalinga. Asekku diteppu-teppu, demmana napaccinro salawat, to keddi ladde ya tu. To keddi ladde itu, to sekke ladde ya tu. Iya. Makanya ku yangkalinga asenna Nabitta, maka carilah assalawaki sampai balik ku makkeda mau lampe-lampe je ya Rasul anu deh. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad, Allahumma salli ala Muhammad, sampai kamu tutup makonco. Sallu alaihi. Sallu alaihi. Ya. Kenapa? Mudah-mudahan dengan salawat kita, Bapak Ibu sekalian, iyana matu laleng iya engkae koritu narekki syafaat Nabitta. Pak, tentu lo maneng itu salama, Bu, di. Oh, Ibu. Loki ke salama. Lino akhirat salama. Yekko akhirat dua tu wedding pasalama tau. Nomoro siddi, pammasena Puang Allah Ta'ala. Nomoro dua, syafaatna Nabitta. Ya. Eh, malaika, aga matakku, mega ladde dosana. Pattama ku neraka. Tappa engka Nabitta, "Ya Allah, ummakku iyaro ummakku. Na mega dosana, de. Loka mitai, ummakku tongeng-tongeng loka mitai." Lah, mitani ummakku tongaro. Aro bate-bate salawa akitemunna, ya Allah, janji kamu ya Allah, morekka wettu kesempatan untuk memberikan syafaat kepada umatku. Ya Allah, walengngi syafaatku, nasaba wettunna tokko lino, ye kunangkalinga asakku, tima salawat mani, ha. Maka itu syafaat. Maka iyaro itajeng maneng to idi ro. Jadi, syafaatna Nabitta, Bapak Ibu sekalian. Hadirin sidang jamaah dimuliakan oleh Allah. Nah, kita masuk ke Isra dan Mi'raj. Jadi, de' tolo urampeki ro sejarah Nabitta. Kada ya, perjalanan Nabitta menuju menghadap Allah. Uloki cerita maneng ero, cerita tu. Jadi, paling warung mi baca de' napoleki hikmahna. Supaya yala guru, Bapak Ibu sekalian. Pak, yaitu Isra Mi'raj itu sebenarnya agguru. Agguru dari Allah Ta'ala. Subhanallazi asra bi 'abdihi laila minal masjidil haram ilal masjidil aqsa. Maha suci Allah, mapaccing Puang Allah Ta'ala. Engka pallalengngi atanna to ripojinna riasengnge Muhammad. Pole Masjidil Haram ilal Masjidil Aqsa. Jadi, Masjidil Haram ilal Masjidil Aqsa. Allazi barakna haulahu, ya, nappa dipenre. Jadi, mallaleng, dipallaleng, nappa dipenre. Jadi, Isra itu dua, Isra dan Mi'raj, dua kata yang berbeda. Isra dipallalengi, Mi'raj diakkai. Diakkai, dipenre. Ya. Diawali dengan kata subhana. Magi subhana? Maha suci Allah. Nasaba iye peristiwa de' ladde nala akkaleng, dan itu hanya terjadi satu kali sampai kiamat. Dan hanya satu orang yang mengalami adalah Rasulullah. Magi na engka kuro luar biasa, de' nala akkaleng, nasaba perjalananna iyaro de' mulle muala pappada ero. Biasa diangkalinga makkeda Nabi hanya butuh waktu sepertiga malam. Artinya kurang lebih 7 sampai 8 jam. Monrinna issena jokka, yolona subuh engkani lisu. Nah, siaga belana iyaro kira-kira? Makkeda ero peneliti. Iyaro naseng billa e. Semacam billa kan, Ibu? Billa kilat. Billa to. Biasa tu kuat to. Ke billa to. Lessinna itu billa e, kecepatanna itu billa e itu 300.000 kilometer per detik. Ku Makassar 300 mi kilo, de'ga sebbunna. 300.000 kilometer per detik. Cica banget. 300 kilometer per detik. Ya, lessinna ero kila, billa ero. Makkeda iyaro peneliti ro, seandainya iyaro Nabitta natonangi ero billae menre siruntu Puang Allah Ta'ala, butuh waktu 6 bulan pergi, 6 bulan pulang. Berarti sitaung. Sitaung. Jadi sitaung pa nappa engka lesu Nabitta. Yekku lessinna dene ro billae napake, artinya natonangi ro billa menre. Butuh waktu 6 bulan naik, 6 bulan PP 1 tahun. Nah, ye 7 sampai 8 jam saja. Tidak lah, kelepek. Ye kuloki mappakkuro na hancur, manusia akan hancur, Pak, de' nulle, Pak. Bayangkan lo sinar na hancur, tak de' nulle, Pak. Tapi maha suci Allah, cennya metto Nabitta, cennya metto Muhammad. Ipenre'ni, ipajokkani, Puang Allah Ta'ala pajokkai. Itulah kemahakuasaan Allah. Makanya dinamakan. Ya. Pertanyaannya, Isra Mi'raj, dua kata, alaki agguru. Isra itu perjalanan horizontal, hablum minan nas. Mi'raj vertikal, hablum minallah. Nah, jadi kuro agguru kiro. Yang penting itu loki salama, pakessingi dua. Hablum minallah, hubungatta pada tarupa tau, nappa pakessingi hubungatta sibawa Puang Allah Ta'ala. Ini rumah dua. Nah, Iyanatu yaseng magi nakkaki makkeda Isra Mi'raj. Pak, kuloki makkeda Mi'raj, wedding jaji. Kenapa Allah tidak langsung dimi'rajkan? Langsung bawang mami'raj, magi si dipajokka mappakkoi, nappa menre, enre bawang pole Makkah, langsung ke Sidratil Muntaha supaya lebih cepat. Tapi ipajokka si yolo. Nah, nappa menre. Kenapa? Iyaro denre makkedaka, loki napagguru Puang Allah Ta'ala makkeda, "Eh atakku, sebelum kamu sujud di hadapanku, sebelum kamu ketemu dengan saya, maka perbaikilah hubunganmu dulu dengan sesama." Pakessingi yolo hubunganmu padammu rupa tau. Pakessingi yolo hubunganmu padammu mabbertetangga, mabbali bola, mabbali bola. Tapakessingi yolo hubungatta padatta keluargata, lakketta, beneta, anatta, matoatta, tomatoatta. Pakessingi yolo ero. Ya. Nah, inilah pesan untuk kita, Bapak Ibu sekalian. Ya. Pak, iyatu to salama ini bawang. Makessing hubunganna padanna rupa tau, dan dia makessing hubunganna rupa malata. Nah, inilah yang manusia baik-baik. Jangan sampai biasa nih makessing galepa, biasa kan seperti itu. Engka tau malessi massempajang, matinulu lo masiji. Lima waktu ku masiji e, tapi bali bolana degaga sewana. Degaga si bali bolana. Ye ku BTN e degaga. Esso-esso sesibukka. Lette BTN makku masi. Napoji ladde massase, padahal tu irita lise masiji. Jadi malani agokku sera-jera, maka de, aja, jangan dahulukan itu. Tiap bawang maka de, aku ya penting kau de. Makessing. Buat apa kita senantiasa malam, siang malam kita sholat, tapi ternyata, oh, ih, megang ada mau bentang. Ya. Masere masa malasa, tidak apa kepada malasa. Makanya, iro Puang Allah Ta'ala nalenni agguru pole ki Isra Mi'raj, anu miye itu makessingi yolo. Yakko makessingi itu Isra'ta, makessingi itu hubungatta padatta rupa tau, maka menghadap Allah itu akan enak rasanya. Aga najana silalona pole ki tipu tauwe ko ati. Silalona pendiri tauwe, silalona yalaganna tauwe, silalona fitnah tauwe. Tama siki masiji sujud, aga tu. Ya. Terutama hubungan kita di dalam berkeluarga. Nasaba iyatu antara keluarga itu biasa ladde tu. Pak, biasa ladde iyatu engka tau. Kalau orang lain makessing, tapi ku keluargana, iwa kasarang. Iku lakkenna tauwe, iku benena tauwe, tambaki. Iya, anreki, anreki. Ku benena ta, ku lakkenna ta. Tapi ku lakkenna, dah. Manu tu urane, anna kawasa penting, mega Tuhan. Iku tauwe, wih, kessinna, puang. Tambaki, puang. Ih. Tapi ketika bersama keluarganya, makassar. Tapi de toga kuhe. Topi romi. Kubiro Senin pagi. Iya, jangan, Pak. Nah. Harus kita perbaiki dulu nih, Pak. Ya, jadi hubungatta, maddibolaki, perbaiki dengan tetangga-tetangga kita. Pak, itu biasanya bali bola puang. Iyanatu bali bolata, maka we itu mi keluarga yang paling dekat, meskipun tidak ada istilahnya hubungan keluarga secara darah, tapi itu mi keluarga kita paling dekat. Pak, yakko malasaki itu ada sesuatu terjadi dengan kita, de'ga luppe mariolo sangadinna bali bola, Pak. Iyatu sappisetta, iyatu silessuretta yang mabela kutu, ai, monri pitu. Mikki leppu napaka leppu. Tapi yang akan turun menolong kita itu tetangga dekat kita. Itu bali bolata tu, ku makessingi. Ku sikessingi. Ya, ku sibombe-bombe, gaga leppu ki, gaga ita ki. Jadi, nah, jadi ini. Jangan dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Makanya, tarewe'ni. Di dalam Al-Quran, narampe Puang Allah Ta'ala, biasa saya sampaikan. Bismillahirrahmanirrahim. Ya ayyuhalladzina amanu taqullaha wal tanzur nafsum ma qaddamat lighad. Jadi, ro Puang Allah Ta'ala nawanti-wanti ki idi atanna. Wal tanzur, paressa gare alemu. Jangan sampai kamu menghadap Allah, tapi ternyata mega ladde sangkutammu ri padammu rupa tau. Dan kelak orang seperti itu, kata Nabi, iko na matu tau bangkaro, iko na matu tau massessekali. Kenapa? Mega naseng amala'na, massempajang, sekke'na, sidekkana mega. Tapi sampai di hadapan Allah, oh, mega ladde to tuntui. Wah, loka tuntu pe makkeda magi ko ya. Wah, mabbali bola ka, pake pamaneng manukku nataro. Kata tu gak apa ko tu. Iya, digawe. Ega olokolo'na bali bolana. Sekke. Iya, kude napolo pannina, aje napolo. Paliwe jarung apa? Nakkelalo tai. Manusia tanah naseng jatappa. Dia tilade. Nah, jangan seperti itu, Pak. Padahal kalau kita lihat perjalanan, ya, sesal mestinya, tapi atinna masolang. Iya, masolang, iya. Jadi orang seperti ini, napegoki bahasa sempajang, tapi dia tidak mengambil hikmah, makna dari sholat itu. Najamai bawang, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Tapi de' na nissengi aga ya makna ya upego. Mabbere sellengki. Assalamualaikum warahmatullah. Bisa mo bettuanna, assalam, selamat manenno. Ko iya lo keppa manu mudena. Tapi mu keppa mu tawe. Padahal makkeda ko selamat mana, aga pa salamaki. Kemati pau tak pernah muana. Purma mulai. Ko iya mani loko massasa, dena massasa. Selamat no. Itu artinya itu, Pak. Iku lolo tette sandalakmu, dena na tette sandalakki alo mai. Selamat no. Terus ke kiri juga begitu. Assalamualaikum warahmatullah. Pada kunrekku. Pura dena massasa ko iya mutaja lo bewako. Dena. Ko iya lo sariati ko dena. Ko iya lo mesa itanamu dena, salama ko iya. Nah, itu maknanya, Pak. Tapi kutipu bahkan mi bahwa assalamualaikum, salam di mana sama, tapi berarti bego mi, Pak. Tapi kita tidak mengambil hikmah, makna daripada apa yang kita lakukan sendiri, Pak. Iya. Mega tu bahkan angka to, Pak. Saya punya ini. Maraja massempajang tapi mana kena cecelan dari matoanna. Awe. Awe, tu. Mucecelan dari matoammu. Namuala anakna. Batena iyaro to matoammu ro passikola, wettu namupa biccu napalihara matteru, Pak. Urasakan yasengnge tomatoa, weh, makkedaka makku to ya. Biasa de watinro, palettu suwi anu tinro. Tiro nana ikokkoro, tiro matinro, palecce ku biasa tu nak beccu ti lecce i tinro nana. Pura mi subu na pura matinro. Kana panrasaki, makkeda. Iya, kude metona ga tomatoatta puji ki na dega tu to idi. Delle to idi nana. Nah, tapi kella cedde, ih, iya anu sih. Nah. Batena pakkuro anakna ro. Sampai dia sekolah, nabiayai, maloppo, engka jamanna. Makessing jamanna, engka gajinna, tiba-tiba kita datang. Ini tanpa gajinna bayar. Nappa ucecce matoakku. Aga tu? Ladde tu lasaku. De'na lasa cedde. Justru sukkuru'ko iko. Ya. Itu kali. Itu. Iya, iya. Iya. Tapi nggak bisa seperti itu, Pak. Ya. Nggak bisa begitu. Ya. Narekko muwaccangngi, apalagi engka biasa to maceku yalengngi dui ku anakna, matoanna nalengngi dui lakkenna, rekeng dui to matoanna, iwaccai. Nah. Kaje macaiko justru sukkuru'ko. Yekko mupoji lakkemmu, nasaba iyatu lakketta tu surugana indo'na. Idi surugata, lakketta laleng surugata. Jadi istri itu surganya itu adalah suaminya. Sedangkan suami kita itu surganya adalah orang tuanya. Yekko mupoji lakkemmu, jangan larang berbuat baik kepada orang tuanya. Pak, alena surgana ya, Pak. Nampi naboncingeng na 100 sebbu pengganti bola maneng napacai, Pak. Mestina sukkuruki. Emmekengngi elo, eh Puang, tennapodo matu iyaro anak uraneku, iyaro anakku buranai, yako pura matu berkeluarga, pura mabbene pappada lakkekku, engka simata jampangika. Iyaro yellau, karena suatu saat kita berada posisi itu, Pak. Bukan taurane, makanya bukan taurane. De' nalo perhatikanki. Pak, makkutoro ini biasa, maceki ku yang lakketta to. Nggak boleh begitu, Pak. Jangan sampai kita merasa ibadahku makessing, tapi ini ada yang, au, idi makkeda aleta to makessing, tapi pada dasarnya de'gaga nakkitaki Puang Allah Ta'ala. Jadi hati-hati, Pak. Terutama makkunrai. Jadi nanti dua Pak burane makkunrai. Iro makkunrai. Jadi, Pak, kadang-kadang memang itu perempuan de' nasedding itu ya. Nasentuh cocok, kada cocok. Berarti perasaanna bawana, de' napake akkalenna. Perasaan. Tapi kan itu kayak gimana Pak gitu. Ya. Perasaan. Iya. Yang dimuliakan oleh Allah. Kadang seorang perempuan ketika dia berbuat dosa, dia tidak merasa bahwa dosa itu yang dilakukan itu dosa. Makanya itu Nabitta wettunna melo mate, di akhir masa hidup Rasulullah itu yang sering disebut-sebut itu adalah perempuan. An-Nisa, An-Nisa, An-Nisa. Ya. Tellu tu nateppu Nabitta. Nomor siji as-shalah. Nomor dua ummati. Yang ketiga nisa, tenna rijal. Magi na tidak rampe Nabitta makkunrai. Ketika Jibril, Jibril, maka si tu magi makkunrai selama mami kasih. Kenapa Nabi khawatir dengan perempuan, padahal ye kuloki mabbicara amala na dega nabi-nabi retta di urane pole makkunrai. Tuh. Siapa satu di amalata. Bahasana ye ni ke pasnya mana ye? Beppa. Kunrai. Tuh. Mabboli te, makkunrai to. Ramalangngi, niga moto mannasu subuh, passadia maneng anre, makkunrai. Aressi matu, niga jujung beppae, alena to beng to jujung, niga ro makkunrai. Tegi urane, ande. Ande bawa. Ero. Tegi pahalana maloppo ka? Oh, loppo, Pak. Tapi kenapa Nabi justru khawatir dengan perempuan? Karena kebiasaan perempuan itu, Pak, ibarat silalona mebbu bulu, silalona to nasolangi. Silalona napenre bulue, mebbu bulu, nasolangi si. Silalona mebbu deceng, nasolangi si. Moto tengnga benni, mannasu subuh, loppo tu appalanna tu, loppo, Pak. Pada pappuasa. Sisenna matu, loni mattennu bapakna tonu manre. Jadi to urani ittennu, moto, mette benena tabi lalo matinro. Setengah jam dia bisa masuk. Ah, kira jokka si. Bapak ni, bapak ni, makanya ni. Bapak. Moto si. Lama nanre. Jokka si benena, matinro si. Sisenna ketika kali ku mammula ni menre tano na cedde. Mammula ni jokka koro, mammula matassara. Eh, bapakna, mana tau ni iya tadona. Ente? Mammula ni. Keempat kalina, dena nenre cedde tanruna. Bu, bede latar. Bura jaga tona iya, lo mi bayar jaga gare ni tona ti boto mana sarasu mana lena mana. Mana keluar, wah. Eh, lah, be. Iloppona denre appalanna de, tappa masola, Pak. Natuttura maneng ni. Tappa. Padahal seandainya sabbara kiro wettu cedde, dua tawata. Appalang, appanreta sibawa sabbaraketta. Jato macai, jokkaki seddena. Ku parellu dialaki akorang to tudang-tudang seddena. Ku de' napasedding, bacangi. Ala memang ni ko keluarga, bacangi. Yasin wal Qur'anil. Ah, nanti kono-kono kada mau mati mana? Wah, sedih. Are ku de' mana napasedding, bici. La ilaha illallah. Masih lemah tu. Kita bacai, Pak, bayangkan ku tappa bacai kita mataku maruntung mana sih? Padahal silalonai Pak Guru Lompo apalagi. Dero naseddingi. Lettu matu essosi arawengngi najuju beppana. Lettu masigi loppona appalanna, tapi lettu kuro sijellisi, sijelli beppasi. Kuita gaya. Ternyata beppa dioja jatappa. Tek, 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 tek. Loppona ro ri appalanna jokro sisanna koro si jauh-jauh beppasi deh ya. Lah, bersih. Sehingga, maka inilah kenapa Nabi merasa khawatir dengan perempuan. Di mana lagi kalau nagara-gara metto di lakkainna. Lah, di namu bawa suruga silada toki bebo. Kada isa tinggi. Jamaah dimuliakan oleh Allah. Nah, ini nih. Jadi hubungan dengan manusia, hubungan dengan suami, hubungan dengan keluarga, anak, mertua, perbaiki. Ku makessini iyaro tomatoakki, jokka ni gare mangolo Puang Allah Taala. Wah, makessing perasaan, Pak. Ye ku makessing atitta, makessing temu-temutta, nappaki mangolo Puang Allah Taala, makessing matu tu. Iyanaro riaseng Isra dan Mi'raj. Pakessingi yolo yehe. Yekko makessinni ye nappa ko mangolo Puang Allah Taala. Makanya tu Nabi dibersihkan hatinya. Apa namanya? Dicuci hatinya. Apa tahu? Apakah dia kotor? Bukan. Nalekki agguru bahwa itu Nabi dikasih hikmah di dalam dadanya. Nalekki agguru ri tosona ini to madosa makkeda de, atimmu paccingi yolo nappa ko mangolo Puang Allah Taala. Itu kan agguru maksudnya. Ya. Setelah ini, pegau disempajangi. Bagaimana sholat itu? Ya, pegau ni, oh ibu. Oh ibu. Tijokko maki ke massempajang, ya baik. Alhamdulillah. Ya, masijitta ini ya, detto na maloppo, detto na beccu. Ya. Alhamdulillah, tamaki massempajang, wai, nyameng pasadi. Cekke-cekke, cima-cima, alhamdulillah. Asena, seddi, dua, tellu, empat, lima, ega, Pak. Mana? Itu, Pak. Jangan sampai ketu makkeda tauwe megangngi asena daripada berjamaah, cuma berjamaah. Pitu asena, Pak. Disenna ke mabbere jamaah. Apa bawang tau. Imangnge, benena, marettunna, sibappona. Engka pa masigi mappakkoro. Engka lalo ba masigi biasa runtu ya, canya, iya, iya, malami, Pak. Jokka mattasia, sasingga sholat Isya. Tamaka, utangnga iyaro, engka to massempajang cellena koro yolo, makkedaka. Massempajang isseng ga iye? Atau massempajang sunna? Loka massempajang, makkeda massempajang issai, dega to munrinna. Loka makkeda massempajang sunna i, polo-polo pusaddana. Jadi, jokka ka macceding-ceding, pertama ka ceding-ceding. Iya massempajang issai. Jadi, mano na? Massempena. Nappa ka makkacue, Allahu Akbar. Nappa ni polo-polo toni saddanna kau, massempajang issai. De gaga tau. Sippaddoka bawang. Tegi tau iya de gaga tu saliweng. Iya maneng to macai maneng, jadi itu makkeda, "Caca ko selleng, macai maneng." Tapi ini kalau tahu sih, Pak. Padahal masjidnya bagus. Hah? Kalau seperti ini cara kita beribadah, weh. Nah, itu masjid itu bendera tu kampung itu tuh. Seandainya napaturung barakka Puang Allah Taala di kampung, kutu yolo masjid nataro. Iya. Di masjid dulu itu. Ita kan di kampung aku ka masjid jadi dipakai mabbere jama, ita kan kadang tu kampung. Pekerja keras tapi ita kan mamase-mase maneng tu bawang. Pekerja keras tapi marakko tu kampung. Padahal batena majjama. Tapi makkutongi ro bawang. Magai. De gaga barakka, Pak. De barakka. De na barakka jama-jamangi. Jadi masjid, alhamdulillah. Jokkaki. Olli-olli keluargata itu jokka masjid. Ya. Karena kadangkala kita ini sebagai umatnya Rasulullah ini, kadangkala ya, terutama makkunrai biasa na ke kampung kita ini lo jokka masjid mabbere jama. Alasannya itu na wajib. Alasannya lebih afdal sholat di rumah bagi perempuan. Ya, Pak, kata tu, kami tu biasa pi, Pak, dakwah tetap disampaikan ya. Biasa koro kapau jokka koro mattasia to, berarti bakkalili aja di segala. Di mattasia lettu mattulili na matalina sa di kampung agar. Biasa koro kampung, leppa kamar sepanjang Isya. De gaga makkunrai-munri, Pak. Kamu murah, kayak murah, tapi makkunrai de gaga cicit, de gaga cicit. Jadi gili karo tu nakan. Udah tempat, nabiji ka ero. Bolli ka mattasia ro, panitia koordinasi anu, Ustaz. Semenjak naseng ero paccarama. Karena sepaccarama tama ke majelis, mana pengaji nasi ibu-ibu. Purana saya kesaga kadina makkuda naseng masigi. Maka naseng lebih afdal itu perempuan sholat di rumah. Hadis segera orang kamu dia natu makku setengah-tengah ya tu. Mana kaji doktrin mappakkuro makkunrai makin lebih afdal sholat di rumah. Yo, yolli lagi lo jokka te masigi walu tettungka. Apalagi makkeda mate itu lebih afdal kalau rumah. Ya, iya, to kuttu makkeda si cocok kayak. To kuttu memang. Kalau gitu. Padahal kalau kita mau berbicara masalah sholat berjamaah ini, Bapak Ibu Sekalian, Allah memang tidak mewajibkan perempuan nasaba idi makkunraie mega remota. Toh? Loni mannasu, loni maga, loni maga, loni maga. Toh? Tapi kan sekarang ini mau dimantaji alasan ya, roh. Pak, iya sengnge kan biasa rice cooker, termaki orang. Ipatoppo bawang napaking jokka, selesai. Toh? Oke, mebbu ya pella, engka yasengnge dispenser. Weh, kata lo mana tempat kami ini mah pella koro. Lokka macakke, nangka makane, deh. Ya biasa kan lo mana pipa dudua, lo yonrang. Kan sekarang sudah canggih, Pak. Jadi dia wedding mantaji alasan ya makkeda, dia tolo masigi nasaba kesibukan seperti itu. Apalagi lebih afdal sholat di rumah. Kagare hadis betul. Itu hadis pura narampe Nabitta, tapi mesti kita tahu asbabul wurud daripada hadis itu. Magi napuada Nabitta. Nah, itu yang harus ditahu. Itulah caranya beragama. Yaitu loki mita hadis atau ayat, mesti kita perhatikan beberapa hal. Dan itu gurutta sudah napangaji manekki ero makkeda mappakkoe, mappakkoe, mappakkoe. Nengka lalo tau depa nengka nangaji, sippa tellu ni sippa eppa pada tudang kuro. Wah, mangaji naseng alena sippa eppa, sippa lima. Kada menurut iko, aga musedding. Wih, menurut kamu. Dega gurunna. Alena sippa guru-guru. Pada-pada paddissengengnge. Kui iko musedding maga musedding. Awe. Namakkeda tu nai pasar tu kada, kalau ada orang belajar dega gurunna, maka setanlah yang akan menjadi gurunya. Ko dega gurutta. Pak, dega pattujuki. Aku sih tertarik kira-kira usah di mana, usah di. Iya, tu teman apa? Aku tu biasa aku messu teman apa aku. Menurut iya. Wah, menurut iya. Masalah mana nih pemerintah? Maulid, bid'ah. Miraj, bid'ah. Neraka, kafir. Wah. Mana keji kafir? Pakafir mana batena Nabitta pattama te selleng itu su pakafir. Ketua sih sama-sama kita punya Allah itu Puang Allah Ta'ala. Nabi kita Rasulullah Muhammad, napamakkadaki kafir. Takabboro ladde. Iya. Hanya karena perbedaan pandangan, pada laingngi aggurungnge. Nakatoi di gurutta, letto guru iko. Mawata tu kalau mau passaki. Letto guru. Iya. Eppa sulapa ini ke guru-gurutta ini. Mamoli maneng, Pak. Mammiraja. Gurutta Junaid, gurutta Pettakali yang terkenal di Bone. Loloki Sengkang, engka gurutta Sade, pendiri Pondok Pesantren Asadiyah. Gurutta Yunus Maratang, loloki Belawa ke gurutta Malik, jokkaki Pare-Pare ke gurutta Abdullah Pak Baja. Noki Berru ke gurutta Ambo Dalle, tamaki Soppeng engka gurutta Daud Ismail, loki Makassar engka gurutta almarhum Sanusi Baco, gurutta Harisa dan lain sebagainya. Walinna maneng Allah Ta'ala baru. Dan mereka punya karamah, akarabekeng, Pak. Gurutta Junaid. Pura bicara-bicara anakna almarhum mati toni gurutta Hamzah Junaid. Baru-baru. Pura maccarita ro, tukku makkatoba, pura makkatoba ku Masjid Raya, cerita-cerita rasa, Ustaz, kabiasa naseng ro jamaah ke. Naduppaka makkada, siruntuka naseng gurutta ku Makkah. Makkada nabi, tadi kan mappangaji. Aga kira-kira kuro kucenya akaramang, akaramang bapak. Itu waliullah. Gurutta Ambo Dalle, wettunna mate di Lemme. Teppana ujuna aku calori, tattenna ujuna. Degil lo. Kacima di bawah. Degil sena. Itu sama waliullah. Akarameng, iya maneng gurutta mammoli, mammiraje. Nampa idi ke. Mabbarsanji maneng yang nampa idi, nampa kita 30 curu masigi, tappa makrama. Neraka. Wawi. Pesantren aga ki di, pesantren matoka ya, pesantren pole ki di, pesantren kila. Ternyata pesantren kila apa paling banyak-banyak belajar di Google, YouTube, Google. Memang Google semua ada di situ, Pak. Tapi yang satu tidak diajarkan oleh Google itu adalah akhlak. Dega apa? Kede. Makanya itu nama apa itu magguru Google itu kurang ajar, Pak. Pak, ini Pak guru akhlak ku Google. Pak, iseng, Pak. Kamani koro, ingalo koro, ita koro, Pak. Tapi harus pintar-pintar siapa yang akan menjadi guru kita, Bapak sekalian. Jadi, aja na mantaji masalah ero makkeda ero. Aga sebab uluruna nenne ero hadis. Ternyata dulu semasa Rasulullah terjadi kejadian, iyaro makkunrai ketika dia berangkat ke masjid, Karena masih kurang umat Islam, kurang mopa, kurang mopa urane, maka diganggulah oleh orang kafir. Diganggu, dipeddiri. Maka Nabi yang tahu itu, maka inilah, kalau begitu kamu perempuan, lebih afdal salatlah di rumah. Magi, maciko ladde kafir. Tapi ku kampong ta e, ku ki bola ta e, iga lo ganggu ki kalau jokka ki kue masjid tiro. Iga lo peddiri ki naseng saudara keluarga tamaru. Kecuali engka koro asu jaga, engka to to jaga koro. De' ga mulle tikkengi. Nah, de' wedding laleng tama masiji e, maka berlaku di sini lebih afdal salat di rumah, nasaba akkoro engka to jaga, suwali engka asu jaga. Itu bisa berlaku, Pak. Jadi ini hadis sebenarnya berlaku kondisional mua. Maka itulah yang disebut dengan asbabul wurud. Lihat dulu sebabnya kenapa Nabi mengatakan itu. Iyaro cari sebuah rekaman. Begitu pula juga Al-Quran. Ada namanya asbabun nuzul. Kenapa Al-Quran itu turun, mesti juga ditahu sejarahnya. Jangan tanpa itana letterletna corona maka langsung mengambil kesimpulan. Tidak boleh begitu, Pak. Kenapa? Iyanaro nassabareng ya engka yaseng ilmu tafsir. Ada yaseng penafsir. Kenapa? Yang tahu 100% Al-Quran itu cuma Allah. Puang Allah Ta'ala yang bisa. Nah, engka tu biasa koro ayat. De nasidde, tenni iyaro loki koro natunjuk. Nah, itulah ditafsirkan oleh penafsir kita, gurutta yang tentu punya ilmu. De na sembarang, te mantaji penafsir mesti menguasai beberapa kaidah ilmu, Pak. Usul fikih, fikih, usul hadis, hadis. Mesti ya si mana ya, usul tafsir, tafsir, mesti ya udah mana. Apa ini? Tapoloki manjadi penafsir, na baca Al-Fatihah, tak itu kasih kamu. Yang kelima baca Quran, wah. Mappakasilo-silo, tapi liu acca derita. Nah, ini nih yang harus kita ini, Pak. Jadi jokka-jokka ni, Pak, masiji, jokka ki masiji, jangan jadikan alasan. Magi mega ladde barakka ya ku jokka ki masiji massempajang. Aga iyaro barakka appalang, iyaro kan ilellu. Mana loka capek lo masiji e. Makanya ni Puang Allah Ta'ala, raki, raki. Loro masiji e. Capek ni ro. Tulis satu kebaikan untuknya. Magi nasaba niat ni. Inappa ki dia kena tawata cini. Doki ni. Satu kebaikan. Messuki boleh-boleh yang kada tahu umpamanya. Makanya Puang Allah Ta'ala, Rakib, tambah satu kebaikan untuknya. Tambah si. Yakka kiritta, Atid, hapus satu keburukan dosa untuknya. Jadi yakka kanangnge seddi derajat kebaikan, yakka kiri dihapus satu dosa. Aga ku jokki masiji. Hah? Malah lalengki. Karena seddi sahabat, "Ya Rasul, mana ada seloka parente ya bolaku." Mereka, aga Pak beli bola ka masiji. Mereka, khawatir Pak kalau bilang. Nasaba, aga ya untuk luppeku masijina, makanya minta aja na. Jadi musale bola kuro tapi iko naseng agatti ke luppe tau masiji malah sering. Setiap debu pasir yang kau sapu itu kebaikan untukmu. Tapi de lalo ha. Ya ha maka wekku bolana masiji masseppo. Terlambat tuttu. Buku bicara terlambat. Ya, Pak. Napperi-peri lo cemme ku kalo tau e. Lo Allahu Akbar, nappa lo cemme. Dena, ya lo to mabelane mati dulu jokka lettu massering, ai dega, napulung mana apalagi, Pak. Seandainya rita ero appalangnge ero massering tawena, antri ki teppati massering, iya sel massering. Iya sel massering. Mai ega na taruh Allah Ta'ala. Hadirin sidang jamaah Allah, yang terakhir Bapak Ibu sekalian, insya Allah. Ya, tambah 5 menit. Ya. Assempajangki jangan jadikan alasan kita tidak sholat. Maka iyaro sempajangnge penting kita lakukan, kita tunaikan. Makanya Nabi dipanggil langsung oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kenapa? Yang kude memang tu massempajang, Bapak Ibu sekalian, saya biasa katakan, nakalinolo ki itu Allah Ta'ala. Issabaya asal kalinolo. Lolo tawata, dega angketa, Pak. Dega angketa. Ya. Pak, itu sempajangnge nilainna siddi. Nilainna siddi. Iyatu amala-amala laingnge nolo. Sidekka, puasa, nolo itu. Nah, nolo. Tapi aku nolo, ya ku engka siddi tetto yolona. Massempajanni, massidekkani nolo. 10 ro. Mappuasani nolo. Kadang angkana ye. Mattaji 100, mattaji 10. Tapi namu mange gana ye. Tapi ku dega ye ceddi. Nolo, nolo loppo tawata. Sempat, makanya seddi hadis sebagai penutup. Makkeda Nabitta, "Inna sholata fid din kamaudhi'ir ra'si minal jasadi." Ini hubungan eratnya. Majeppunna sempajangnge ri lalenna agamae pada ladde tu onronna ulue ri lalenna watakkale. Saya ulangi, onronna sempajangnge ri lalenna agamae pada ladde tu onronna ulue ri lalenna watakkale. Kira-kira penting ga ero ulue, Pak? Di antara anggota badan kita ini, ku loki mappile, degaga. Degaga pilih. Makkedaki, taro di jarikku ustaz, yang penting ke ulukku. Nah, jadi kepala itu penting, Pak. Nah, ku dega ulu loki mana? Penting, Pak, toh? Oh, Ibu. Oh, Ibu. Penting ero ulunna Bapak. Penting toh? Oh, mantole. Loki mana? Ibu itu. Nah, iyaro agamae, sempajang naga pada ladde iyaro. Ko engka to dega alena, biasa loki mita, Pak. Biasa ladde gandeng. Lawa ko rumah petta-petta, kita pakai itu, mana sih ini jadi itu tuh. Wih, ini ada, ada, ada. Engka to dega jarinna, biasa si gandeng sih. Tapi coba gare, tengah lalang engka to dega ulunna. Loki leppa gandeng. Iya, kan? Nabali motorona. Engka lalo nasalai motorona pella. Makkeda, aduh, setan. Makkeda mentoni setan. Jadi ku dega ulunna, aga senna? Setan, Pak. Jadi ku dega ulu setan. Nah, makkeda Nabitta, yaitu sempajangnge, ku de to massempajang ibarat orang tidak berkepala. Ya, ku dega ulu aga senna denre? Setan. Engkaga setan tama suruga? Dega, Pak. Ku de denre makkeda de to massempajang, dolo itu tawata, Bapak Ibu sekalian. Saya kira inilah yang sempat saya sampaikan ke Bapak Ibu sekalian. Mudah-mudahan ya ada dakku cedde ta cedde. Saya sampaikan sedikit demi sedikit ini, mudah-mudahan keyala akurung, yalai koritu bokong, ya, kita bisa tunaikan. Ku de siddi nulle mala 10, ya, siddi nah, siddi nah, ipalesui, kemudian kita lakukan, kita tunaikan menjadi amalan terbaik untuk kita, Bapak Ibu sekalian. Saya kira inilah yang sempat saya sampaikan, Bapak Ibu sekalian. Mudah-mudahan dapat berkah Allah Ta'ala, engka mancaji aguru ri mana. Ya. Ya. Marilah kita berdoa kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mudah-mudahan apa yang kita tunaikan pada malam hari ini berbuah berkah, berbuah rahmat, berbuah syafaat untuk kita semua, kelak akan mendapatkan sesuatu yang terbaik di hadapan Allah Subhanahu wa Ta'ala. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Hamdan syakirin naimin. La yuwafi ni'mahu wa yukafi mazidah. Ya Rabbana lakal hamd kama yanbaghi li jalali wajhikal karim wa azimi sultanik. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ali sayyidina Muhammad. Allahumma yassir wa la tuyassir, anta Allahumma ighfir lana wa liwalidina warhamhum kama rabbawna shighara. Rabbana atina fid dunya hasanah, fil akhirati hasanah wa qina azabannar. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun, wa salamun alal mursalin, walhamdulillahi rabbil alamin. Al-Fatihah. Amin. Inilah yang sempat saya sampaikan kepada sekalian, mudah-mudahan berkah Allah Ta'ala. Wabillahi taufiq wassa'adah. Wallahu muwaffiq ila aqwamit thariq. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Ya, sebelum saya duduk, lokasi di belok ibu-ibu. ibu-ibu, anak-anakku semua, karena YouTube berjalan, daripada artis tuttu bati yewa itiri tadi massasa, ya sekali-kali lihat YouTube-nya Herman Toarse. Jadi kita buka YouTube, tapi yang kebetulan tadi kita buka YouTube, baru ketik Hermanto Arase. Nah, jadi sambung itu Hermanto langsung Arase, Hermanto Arase. Nah, karena tu kuro kucumpa motona, katu kuro mapace sompona. Katu yawana makana subscribe. Ah, tette ro akan muncul semua ceramah-ceramah saya. Itu sudah ratusan itu. Bisa kita kapan-kapan bisa kita lihat, Bapak Ibu sekalian. Wabillahi taufiq wal sa'adah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Demikianlah ceramah yang disampaikan oleh Al Ustaz. Semoga apa yang beliau sampaikan dapat bermanfaat dan diberkahi oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin ya Rabbal Alamin. Dan dengan berakhirnya doa tadi, maka berakhir pula seluruh rangkaian acara pada malam ini. Kami panitia masjid meminta maaf atas segala kekurangan dan terima kasih atas segala perhatian. Sebagai penutup, marilah kita bersama-sama melafazkan hamdalah. Alhamdulillahirabbil alamin. Demikianlah, wallahul muwaffiq ila aqwamit thariq wa ila sabilir rasyad. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.